Rahajeng sore para sameton titiang makasami. Om Swastiastu, titiang Rai Sri Artini, titiang matur suksema ring rahinane mangkin antuk galah sane katiba ring titiang. Mangkin titiang jagi ngwacen cerpen basa Bali sane mamurda Baju Tukung. Baju Tukung puniki kaambil saking pupulan cerpen berbahasa Bali Manyonyo olih Luh Suwita Utami. Baju Tukung. Kengken ban tiang nyambatang keneh tiange jani? Yan orahang lega, saja lega pesan kenehe. Ngelah pianak luh adiri. Suba ngrorod kemu ka Denpasar. Juang anak sugih tur mampu. Ngelah pianak cucun tiange. Muani buka jani, nyen anake tusing lega? Saja pianak tiange Luh Tari jegeg. Kulitne putih cara kulit tiange. Bokne selem inggel cara bapane. Yen anake ngorahang, makejang ane luung-luung juanga. Ento awanan, ia dadi bajang jegeg, bungan desa, pegarang ngina teken truna-trunane. Ada paican anake lingsir teken tiang. Tanah carik duang petak. Setata ngasilang tetanduran sarwa luung. Ento ada anggon tiang ngenepang di paon. Gajih bapane dadi pesuruh di kantor desa, anggon tiang mekelin Luh Tari masuk. Ento awanan, Luh Tari prasida ben tiang ngasukang kemu ka Denpasar. Kanggoang di sekolahan pariwisata ane duang tiban. Disubane tamat, ngalih gae ia di Denpasar, di restoran. Yen kengken kaden, sepanan tiang ninggalin panak tiange suba bajang. Saget suba ngelah gegelan ia ditu. Tengkejut pesan tiang, dugase ada anak muani bagus teka mulih. Ngandeng Luh Tari. Ia ngorahang gegelane Luh Tari. Nadak jeg anake muani ento ngidih panak tiange lakar anggona somah. Runtag, demen, sebet keneh tiange. Dadi nadak buka kene. Kaden tiang panak tiange kene keto, ane mawinan ia jeg gegeson ngidih apang baang nganten. Aget panak tiange sing kene keto. Mawinan nak muani ento, gegeson, gegelan Luh Tarine, gede rupawan adane. Ngidih apang enggal baanga nyuang Luh Tari, sawireh lakar luas ka dura negara. Kemu ngalih gae ka kapal pesiar. Ento cara anake jani. Kemu magae, di mulihne ngaba pipis akoper, teken akarung, kone. I Gede takut, lamun kalahina ka kapal pesiar, nyanan Luh Tari juanga teken anak muani lenan. Sangkaning tresnane seken teken Luh Tari, ento mawinan ia takut. Keto suba. Pianak tiange bajang adiri, nganten suba. Made Tara adinne nu masuk kelas 3 SMA. Kélangan pesan keneh tiangé. Suécan Widi saget sampun beling panak tiangé. Dugasé ento, tuah buin ebulané, kurenané lakar luas ka kapal pesiar. Ento artiné, kayang pianakné lekad, kurenané tusing nawang, tur tusing nyaksiang pianakné lekad. Apa buin ia lakar makelo di kapal pesiar, atiban sinah makelo lakar tusing nawang bapa panaké cerik. Nah, kudiang men, anak ngalih geginan, ngalih pangupa jiwa adané. Kadung ja joh. Men kudiang buin. Ah, buin tiang sebet. Luh, kuda Iluh kirimi mapis tekén kurenan Iluhé? Kéto tiang iseng matakon tekén Luh Tari. Tiang dot nawang, akuda suba ia ngelah bekel. Sawiréh anaké nyakit beling, tusing tawang buin pidan lekad, ané madan pipis setata harus sedia. 2 juta rupiah, Mé. Nah, melahang to pipisé, Luh. Anggon bekel kayanga ka rumah sakit. Yén liu ngelah, luunga tabungang malu. Da liu ngemel pipis. Apang ada bekelang buin manipuané. Awak lakar ngelah pianak cerik, tusing pesan dadi muyungang kodangan. Kéto tiang matuturan ajak Luh Tari. Luh Tari kenyem-kenyem ia. Yadiastun tusing tongosina tekén kurenané. Lega pesan nyalanang swadarmané lakar dadi mémé. Nganti lekad pianakné muani, bagus genjing, putih gading. Disubané lekad pianakné, dadi ada ané malénan tekén Luh Tari. Cén ané orahang tiang malénan? Ento pepayasané Luh Tari. Péh, jeg malénan pesan dugasé ia bajang. Gedeg pesan tiang ningalin ia buka kéto jani. Jani Luh Tari suba langsing buin. Ento mawinan ia bani mapanganggo ané sarwa modél. Nuutan bajang-bajangé cara jani. Yén nuju ia mulih, setata macelana ketat, mabaju bawak tukung, nganti ngenah basang tur pungsedné nyelaling. Dikénkéné macelana bawak, maimbuh baju ketat, nganti neket rasané di awakné. Dikénkéné mulih buin, sagetang tiang bokné suba masemir gading cara bok toris. Taén tiang ngraos kéné tekén Luh Tari. "Luh, melahang ja awaké nganggo baju. Tuah saja Iluh nyidang jani. Tuah saja Iluh sugih jani. Nanging luungang apang pantes. Awak suba kelih adané, pepayasané apang kelih masih." Amonto bawak tiang ngraos jeg ngambres Luh Tari. "Méméné, cara sing nawang dogén, nak kéné pepayasané jani. Dija mémé meli baju di Dénpasar? Modél ané kéné mémé édéngana." Nah, mémé anak tusing nawang. Sakéwala yén dadi idih, suud monto nyaluk baju tukung. Kadén Iluh liu ngelah baju melah dugas bajangé. Ento jumunin saluk, sinah tusing ada ané kelet. "Péh, bajuné ento suba pakidihang tiang, Mé. Med suba nyaluk sing nuutin jaman." Sebet, sebet pesan keneh tiangé. Ningalin Luh Tari buka kéto, tidong tua nu masih ngéndah. Saja ia suba sugih jani, ia suba ngelah jani, kanti pianakné pepek tekén susu. Tusing pesan taén nawang ngidih nyonyo, uling mara lekad. Tusing suba tiang resep tekén unduké ené. Nguda ada mémé ané tusing nyonyonin. Dugas tiang nakonang unduké ento buin Luh Tari ngambrés. Apang aluh tiang ngalahin kija-kija, Mé. Yén manyonyo, sinah ia manying tekén tiang. Kéngkénang tiang ngalahin? Nuju tiang dot pesu malali. Pét buin pidan tiang magaé, kal kéngkénang ngalahin? Aduh, macepol keneh tiangé. Nguda pianak tusing baang nyonyo. Nyén ento ngelah pianaké? Mirib sampi ngelah pianaké. Suba orahin tiang beneh-beneh, dadi baang susu kaléng. Nanging nyonyoné tetepang, apang pada majalan. Nyén ngorang susu kaléng ento jelék? Patut ia maan susu tambahan, apang ia séhat, nanging munyin tiangé tusing kagugu. Ané paling ngaénang keneh tiangé sebet, pakrimik nyamané di samping. Yadiastun tiang mapi-mapi tusing ningeh, nanging tiang tusing nyidang kar ngengkebang kenehé. Nyamané mapakrimik nepukin pepayasan Luh Tariné. Ada ané masesimbing kéné, "Nah, anak ngelah jani, makejang mesehan, yén sing meseh, sing maciri ngelah." Ada ané masih ngorahang kéné, "Luh Tari nyaga potongan apang tetep langsing, nyonyo nyangkih, apang demen atin kurenané yén buin pidan teka." Nah, ané ngaénang tiang sebet sajan buka kéné. Kéngkénang tusing bergaya? Dot ngédéngang pagelahan. Nyén lakar édéngang buin? Kurenan tusing jumah, yén sing anak muani lénan ané édéngang. Teg, jeg makleteg keneh tiangé. Pesu suba keneh tiangé ané jelék-jelék. Mirib saja cara munyin anaké, pianak tiangé buka kéto. Makelo ia kalahina tekén kurenané. Sinah makelo ia naenang rasa dot tekén somah. Yén jani ia buka kéné, sinah meled ngédéngang tekén muani lénan, ibané nu cara dugas bajangé, mulus dadi bungan désa. Nanging ené lakar dadi sungga buin pidan di keluargané. Yén kurenané nawang, ia buka kéné, sinah lakar ada keneh ané tidong-tidong. Apa buin, yén ada anak ané bisa ngaé-ngaé munyi, sinah lakar mabiayutan dadiné. Sebet pesan keneh tiangé. Dumadak ja, apa ané raosanga tekén anaké ento, tuah raos di margané. Dumadak, panak tiangé kukuh nyalanin kenehné, tresna tekén kurenané ané magaé joh. Dugasé ia mulih, odalané di pura désa. Semengan setondéné makejang anaké bangun. Krisik-krisik tiang ka kamaré Luh Tari. Ungkabin tiang tas koperné ané abana teka uli Dénpasar. Péh, bek sajan misi baju tukung. Bek sajan misi baju séh manyeléh. Kéngkén kadén, jeg gedeg sajan basang tiangé. Pesuang tiang makejang bajuné, aba tiang ka delod paoné. Ada nang 20 lembar liunné. Jemakang tiang lengis gas di paon. Enyitin tiang korék. Borbor tianga bajuné ento. Tongosin tiang apiné apang tusing mati, apang seken bajuné telah dadi abu. Apang tusing buin metuang munyi ané tidong-tidong. Apiné murub-urub, morbor bajuné Luh Tari, kanti telah makejang dadi abu. Mara kalahin tiang. Béh, lega pesan keneh tiangé jani. Baju tungkungé ento suba telah ban tiang morbor. Apang tusing dadi krana buin manipuané. Luh Tari bangun, sambilanga kerik-kerik. Makesiab tekén tas koperné matalang. Makejang bajuné ilang. Nyén ané nyemak? "Mémé, mémé, kija bajun tiangé ilang? Sinah mémé ané nyemak." "Nyanan meli buin di peken. Liu ada baju luungan tekén gelah Iluhé." Kéto tiang masaut bawak, sambilanga tiang ngeed dagdag. "Kija aba mémé bajun tiangé?" "Suba pakidihang mémé tekén apiné. Ento delod paoné." "Kéné, Luh. Yén nyai tusing dadi orahin, da nyai dadi pianak méméné buin. Tidong-tidong boya pepayasan nyainé. Tusing pesan matolihan ka samping. Tusing pesan mapedalem kurenané magaé joh. Kéné solah nyainé jumah. Ngonyang-ngonyang, mapepayasan soléh-soléh. Petilesang ibané dadi mémé, tuara bisa dadi conto tekén pianaké. Yén nyai nu mabaju tukung, macelana bawak di arepan méméné, melahang, da nyai mabaju. Apang makejang anaké muani nawang nyai nu jegég cara dugas bajangé." Lantang, lantang pesan tutur tiangé tekén pianaké. Rasa sebeté ento makejang maluab dadi pedih basang. Mara tiang nawang, kéné rasané anaké dadi mémé. Mirib pelih uli pidan mémé nuturin Iluh. Inggih, para semeton sareng sami, asapunika cerpén basa Bali sané mamurda Baju Tukung. Titiang nunas sinampura, ipet wénten kaiwangan tur kakirangan titiang ritatkala ngwacén cerpén basa Bali puniki. Tur titiang matur suksmaning manah antuk majeng ring semeton sareng sami sané sampun miarsayang cerpén basa Bali puniki. Tiang tutup antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om.